Y bueno, la primera muestra de motos antiguas, Aristide Verdoya, hombre que de motos sabe mucho y que en la historia de las varillas también ha participado bastante y sigue trabajando con el deporte motor. ¿Cómo estás, Aristide? Gracias por estar hoy en la muestra. Esto es para nuestro perfil, que sale a toda la región y a las varillas, y has traído una moto especial también. ¿Cómo te va, Aristide? Gracias, buenas tardes. Bueno, gracias a vos por invitarme. Y bueno, he traído un Alpino 250 que le restauró un poco para que la gente la vea. Y bueno, me encuentro que hay un montón de motos que la verdad que han pasado muchas por mis manos. Muchas motos que has reparado de estas que están aquí. Sí, muchas motos. Motos que han viajado hasta Brasil han viajado. ¿Cuántos años hace que sos mecánico? Y yo tenía 17 años, tengo 69, así que... Hace más de 50 años, Aristide. Hace más de 50 años. Aristide, ¿qué sentís ahí cuando traes tu moto? ¿Te encontrás con la gente? ¿Qué es para vos la moto? La moto es la vida para mí. Es tu vida, ¿no? Y sí. Sobrinos, hermanos que corrieron. No, hay una continuación. ¿Estás contento? ¿Te gustó la muestra? Sí, muy bien. Debería hacerse más tupido.